Asua Mallulla Majella Mataq llaqtanchikpa kichkan wawqillakuna pallakuna kayna chaykamchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama lluqsimuchkanchik Facebook, YouTube nisqanta iskayninta lluqsimuchkanchik vivo en directo de YouTube. Bien, wawqillakuna pallaykuna kay ciencia chaymanta rimarinanchik kachkan, pero puntataqa rimarisunchik kay iras nisqanmanta. Imataq chay irasqa nichkanchikpas? Enfermedades respiratorias agudas ninan, chay iras. Yachasqanchik hina kay punchawkunapi redes socialespi publicasqa kachkan llumpayllaña chay meta ima meta virusmi kasqa, meta adenovirus ninchu chay Chinapi kakuchkan, llapa runam unqukuchkan, es otra pandemia chay COVID hina más peligroso que COVID nispa. Pero mana Chinallapichu chay enfermedades respiratorias kachkan wawqillakuna pallaykuna. Kay ñuqanchik lawpipas igual ñuqallaytapas yaqañam pistinayawachkan wawqillaykuna pallaykuna y claro cambio de clima porque qunimuchkaspa urqukunata lastaruptin chiriykaramunñataq quni, chiri, polvo, rupay, para, bueno, pues imaynataña cuerpochallanchik aguantan pues rikaw. Hijo hijuntaqa ya broncoña otaq gripichaña riki hapichaykullachkan muyuchaykamullachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaymi que desde la Dirección Regional de Salud Ayacucho, Tayta Carlos Juscamaita, como, y después del director de Epidemiología, niwachkanchik riki ari kay Ayacuchopipas mirachkan, manam chay virus chinochu, manam COVID sino simplemente gripe estacional, chay suti riki, gripe estacional. A veces wakinninchik alérgico kanchik al polvo, al polen, kunanqa waytachakunapas kachkanñamiki, chakrakunam papakuna chaykuna polen purikuchkan riki. Y chaykunawan chay gripe riki hapikun, chay nichkan riki debido a fluctuaciones climáticas, imataq chay fluctuación. Así kaq cambio ya cambio, chiriraq quninraq llantuman rinki, chiririnki, rupaypi ruparinki, qunqaytapas purichachkan paraykamun sutuy sutuy turarusunki ratonmanqa, chaynan kay climanchik icha manachu. Eso wawqillaykuna pallaykuna. Son parte del clima, parte del medio ambiente, cambios bruscos de temperatura ningo mistipiqa riki, qunqaychallata riki, allinta rupaychapi purichayku suday suday purichaykuchkanki ratonmanqa chal sotokayka sotokaykamun riki, wawqillaykuna pallaykuna para, chaynama kay climanchik. Pero mana kay Ayacuchollapichu pasakuchkan, sino yaqa llapan chay Cordillera de los Andes nisqan, porque nichkarqanchik haynin programanchikpi, llapachallan chay Cordillera de los Andes nisqanpimi wawqillaykuna pallaykuna lasta tiyaykullan kay nieve ninchik mistichapiqa, chay ya chikchiparakuna chay uralawkunami ruyaqllataña dejachkan rikaw. Entonces chay ruyaqllaña urqunchikkuna kasqanrayku kay chirichakunapas yaykuykamuchkan. Entonces kay enfermedades respiratorias agudas nisqan más riqsisqa como IRAS, chayqa lliw kay Cordillera de los Andes nisqanpi, ya, pero mana ñuqallanchiktachu afectawachkan, igual a los costeños wawqillaykuna pallaykuna, a los costeños igual paykunata, paykunaqa riki rupan hinaptin riki heladollapiña agua helada chupeta helado kunkata ratucha seperunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Niwachkanchik riki funcionario de salud pública kachkanmi breve aumento nichkan, yapachakamuchkan yapachakamuchkanmi chay patología respiratoria nisqan por cambio de estación. Chay wawqillaykuna por cambios de estación, ya veranopiña kachkanchik, veranopiña, ya. Pero Limatas a veces pararqarinsa, claro, pues urqukunataqa parachkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Allinpaq riki norte lawtapas parachachkanñachus kunan paykuna mana ellos quejakunkuñachu manam yaku kanchu nispa mana ancha willaykunata tarinchikñachu porque yaqa llapan Cordillera de los Andes nisqantam kay parachallaqa wakiq lawta maschata wakiq lawta minuschata hikutaka kamullachkan riki wawqillaykuna pachallaykuna solo cuidarse, cuidarse wawqichallaykuna panchallaykuna. Cuidachakusun hinallaña ama rik chay chiri chirikunata riki upyachkasunchikchu amataq chay este heladitos o gaseosas heladas todo fresco niqchallata ya ya. Oh, cuidaban, cuidaban, simplemente cuerpoykita tapuchakuykuspa qawachaykuspa riki qamkuna riqsinkichikñam imayna cuerpochaykichik kasqanta chayman hinalla riki wawqillaykuna pallaykuna ya. Solo eso, imataraq hukta niswanchik, chayna niwachkanchik incluso desde la Dirección Regional de Salud Ayacucho, igual a nivel nacional, cuidakusunchik, cuidakusunchik, amataq tumpachkasunchik, pandemiañam chayqa, chay virus chinoñam chayaramun, ama chaykuna kachunchu, wawqillaykuna pallaykuna. Virus chinopas chayna kayna, imaynam kaypi kachkan kay llumpay chiricha, waklawta chirikuchkan wawqillaykuna panillaykuna, norte lawta maqta chatan chirikuchkan lasta tiyarun norte lawta wawqillaykuna pallaykuna. Ya, entonces chaymi chay. Más rimaririk wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi y rimakuykuya llapa chayaykichikpaq riki taytanchikpaq hatun sutinpi chaynaqa kay microplásticos nisqanmanta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna kay urachallanman churaykusunchik ari kachkanma achka rimanakuna pero microplásticosmantaraq kunansi microplásticos wawqillaykuna pallaykuna lliw cuerponchikpiña kachkan. Chay gaseosakuna tomanchik, chay yakukunata tomanchik napi riki, chay aysakuchakunapi, botellachapi ninchik, chay a veces yakullatapas o gaseosatapas o refrescotapas o cañachatapas o imachatapas, a veces rantinchik hinaptinqa riki ya quchaykusunki chay aysakuchapimi tapachayuqpi riki. Hasta refrescos, aguas frescas ninku huk lawpi, ñuqanchik kay lawpi sutinchik refrescos, chaykunatapas rantiptinchikqa otaq riki chay bote este vasitos plásticos, plástico vasochapi riki chay taksa chay transparente vasochapi otaq chay imachapipas chay especial vasochakuna hamun riki, chay upyanakuna chaykuna riki plastificado riki. Entonces tukuy chaypis plasticollataña miku pero mana cuenta tukunchikchu acaso ñuqaqa plasticotachu kachuchkani mana sino chay microplásticos, microplásticos wawqillaykuna pallaykuna llumpayta riki ima niswantaq kay vidanchikman llumpay chaqrukurun. Chaysi hasta yawarninchikpipas ñas kachkanña chay microplásticos hasta nachanchikpipas kay umachanchikpis ñutquchanchikkunamanpas ña plástico yaykuchkan. Por ejemplo, challwata mikunchik, challwata o chay yunka challwata otaq kay lamar qucha challwata. Chaypas hamuchkan riki microplasticoyuq si wawqillaykuna paykuna porque llapa plasticota riki ñututapas hatuntapas paraykamuspa lluqlla siqaykachikun lamar quchaman riki, chay lamar quchallapi chay total basura riki wawqillaykuna paykuna kakuchkan. Y chaysi riki lamar quchamanta chay hasta kachitapas ruwamuchkan kay ruyaq kachita ña chaytapas no sé ima watapiraqchi programaypi rimarqani hasta ruyaq kachipipas tarirunkuñas chay microplásticos nisqanta ya microplásticos parte de nuestra vida. Chakrakunapipas microplástico porque chay plasticota wischuykunki hinaptinqa mana rupaywan ñutuyachkas ñutuyachkas chinkarun qam ninki ya chinkarunña nispa manas chay plásticoqa chinkanchu manas allpayanchu wawqillaykuna pallaykuna chay plástico. Imaynay chay composición química kakunpas mana allpayanchu wawqillaykuna pallaykuna. Kañaykuptiki ya kañaykuptiki chaypiqa quizá chinkanpas riki porque kañasqa diferenteñaya chay solidificación nisqan ruwakurun y cambio, el cambio químico nisqanña riki mientras hawapi chay chay paseasqaykipi o chakra patanpi imapas mikusqaykipi chay plástico chayuq hamun chayta wischuykarinki chayqa chay rupaypi tuta punchaw chiripi, rupaypi, parapi polvoyakuykun, chay polvoyakus microplástico, microplástico. Y claro, imaynata chayman lluptiswanchik ya. Chayriki wawqillaykuna pallaykuna chay minusyachina chay consumo de plástico nisqanta, chaymi kunanqa lluqsimuchkanña alternativas nisqankuna riki, alternativas al microplástico, chay alternativas-kuna riki nisunchik ya papelmanta, resinaskunamanta, chayñataq riki kay llapa chay plátanopi llaqinkunamanta, bueno, productos procesados nisqankuna kachkan riki kay ecológicos nisqan sutiyuqkuna riki, chaykunataña huk alternativa riki ruwamuchkanku riki, porque plástico imapipas rantinki plástico, plástico ratolla montonakurun riki, wawqillaykuna pallaykuna, chayna riki, chayna. Y las consecuencias preocupan, hasta ñas rikurirunña chay microplástico hasta chay wiksayuq warmipa ukunpipas chay placenta nisqanpa, o sea, yawarnintakama chayarun chayman. Leche materna chaypipas wawacha ñuñuchan riki, ñuñuchi ya tiene microplástico, hasta cerebropipas microplástico, chaychik chay unquyllaña riki, alteración genética, alteración de todo lo que es ima ninkun chay rimaychata qunqaykullanchik kay cuerponchikkunapi riki, aparte de la biología riki. Entonces ya somos hombres plásticos ya wawqillaykuna pallaykuna, pero micro ya micro ima chay microqa uchuychalla mana rikuy atin ñawinwanqa mana rikunchikchu, ñawinchikwanqa rikunchikchu riki, astawanqa riki chayqa rikukun chay especial maquinakunallawan, microscopio electrónico de alta chay chay uchuy ñutu imapas chay molécula chay qhawanakuna chaypi tarinki riki wawqillaykuna pallaykuna, chayllapi riki. Imatapas yakutapas chaywan qhawanki, chaypis kachkan microplástico. Mikuytapas chaywan qhawanki, chaypis kachkan microplástico. Gaseosata qhawanki, chay gaseosata chay gotachalla suchuchaykuchin, chaypi kachkan micro. Kachita, kachipi kachkan, manas imapipas escapanñachu, ya es parte de nuestra vida, wawqillaykuna, panichallaykuna, mamallay, imami natinqa, chaychikay unquyllaña muyupayawanchik, unquychallaña muyupayawanchik riki wawqichallaykuna, panichallaykuna. Chayta ima nintaq? Son investigaciones científicas chayta riki nin wawqillaykuna paykuna. Hinaptinqa ima ninkitaq? Ninki seguramente, bueno, ñachik plasticollallañapas karusaq, pero manay chaychu wawqillaykuna paykuna. Astawanqa chay microplásticos yawarninchikman yaykurun fluidos corporales nisqan yay, o sea, fluidos corporales iman sudorninchikpas hasta microplásticuyuqñas. Y chay apamun wawqillaykuna pallaykuna achka unquyta chayas llakiq riki aw. Mana riki chay microplástico ukunchikpi kaychu llakiq, porque claro, ukunchikpi kan, está bien, ¿no? Kanchik kaytaq, pero chay efectos secundarios nisqan ya wawqillaykuna pallaykuna microplásticos cuerponchikpi kaspaqa imatan apamun? Apamun unquyta lliw cuerponchikpi. Chay llapa runaqa riki unquqllaña kakunchik, imawanpas unquqllaña wawqillaykuna pallaykuna. Hijullaña, uma nanay, ñawi nanay, todo chay todo nanayniyuqkama wawqillaykuna pallaykuna llapa runa riki, hasta qunqay sunqu kaypas es parte de ese culpable microplástico. Qhari puntakunata chay unquykuna kaq, pero mana llumpaychu karqan. Cáncer unquy kanmi, pero manami llumpaychu kunan. Llapa runa chay cáncerllawanña, chay diabetesllawanña unqukuchkanku por culpa de estos microplásticos. Incluso nin riki, cuerponchikpi mana chay unquyllatachu apamun, sino Alzheimer, inflamación, imata chayqa yanqapas yanqaya nanachkan riki, ima chaykikunapas riki, chay nanapakuy riki. Y wakiq unquykunatapas chaysi qatipachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay microplástico nisqanta investigaspanku. Hay que tener bastante cuidado, pero manaña imaynatam yachasun chaytaqa upyallaña upyanchikqa rikaw laboratorionchik mana kanchu, chay maquinakuna mana kanchu qawananchikpaq plasticuyuq mana plasticuyuq upyasqanchik mikusqanchik qawananchikpaq no, mikuyllaña mikunchik igual chay químicokunawan productos químicos chaykunawanpas chay a veces chay microplástico nisqankunawan rurasqa chay productos químicos nisqankuna chayllaña cuerponchikpis wawqillaykuna pallaykuna tanqa ya runaqa unquyllawanña ima unquywanpas rikaw. Son las consecuencias de la ciencia, pues kay tukuy kay tecnología wawqillaykuna pallaykuna punta abuelonchikkuna tiemponpiqa mana chaykuna kaqchu naturalllata paykunaqa mikhuchakuqku. Kunanqa tukuy llapa imapas bolsasqallañami kaw, bolsas plásticas rikaw. Ama chisitusta mikunki plásticowan bolsasqa. Galletachakuna plásticowan bolsasqa. Hasta tantatapas rantikamush plastikuchapimi. Ay, vida, vida challay, chaynama. Bien, wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chay microplástico nisqanmanta rimarillanchik. Chayñataq riki rimari, ya kunan punchaw kasqa wawqillaykuna pallaykuna Día Mundial de los Huérfanos de Guerra, aw, Día Mundial de los Huérfanos de Guerra. Guerra tiempopi, pero guerra kanan rikaw igualawmanta rikaw. Por ejemplo, guerrapi kachkan Rusia, Ucrania, Israel con Gaza, Palestina, chay muyuriqkunaw. Y chay guerra riki. Chaypi warmakuna riki qipanku mana tayta mamayuq o taytayuqllapas o mamayuqllapas rikaw o iskayninpas wakchayakunku warmakuna. Paykunapa punchawninsi kunan 6 de enero. Hinaspataq kunan 6 de enero, bajada de Reyes, aw. Son bajada de Reyes, pues wawqillaykuna panichallaykuna. Ahí tapes los Reyes Magos o los Reyes Vagos chukamps. Pero claro, chay históricamente, bíblicamente pasakurqaya chayqa riki, pero manami sapa 6 de enero kutimuchkan chay reykuna riki, pero chaynata riki religión niwanchik. Sapa 6 de enero bajamun reykuna. Fiesta creo que hay en ñawpa llaqta. Mallayman qunqawsqanchirita, qunqawsqanchirita ñawpa llaqtata. Wawqichallaykuna, panichallaykuna, ñawpa llaqta. Qayna punchaw kunan punchawchus ñawpa llaqtapi bajada Reyes huk lawkunapipas casi yaqa lliwpi, claro, creo que en Vinchos va a ser bajada Reyes el día viernes, viernes tachusmi kanqa bajadas de Reyes. Bueno, mana yachanchikraqchu, mana yachanchikraqchu, ñuqallam nachkani, sunquyman churaykus chayna nichkani, quizá puntarunqaku icha kunanchu karqapas manachusmi, viernes tarqachusmi. Y wawqillaykuna pallaykuna, ahí está pues los Reyes Magos, bueno, chaypi creeqkunaqa, bueno, ya cada uno con su creencia, mana masta chaymanta rimarisunñachu. Astawanqa kay willakuykunataña riki willarimusqaykichik, científicos, ahí está, científicos, wawqilla, ahora vamos a hablar puro ciencias, kunan wata riki, huk punchaw rimasunchik inteligencia artificial nisqanmanta, aunque rimarqaniña, pero chaymantaqa ya huk rimaykunaña rikuramun riki. Kunan rimasunchik chay baterías nisqanmanta, rimarunchikña chay iras nisqanmanta, rimarunchik microplástico nisqanmanta, kunan riki rimasunchik kay baterías infinitas, imataq chayqa? Taytachallay, tayta quchallay, mama. Baterías infinitas chay riki rikurimuchkanña ari ñuqa kay baterías infinitismanta, infinitis nisqa, infinitasmanta yacharqani unay wataña, porque chayqa unay wataña chay investigación nisqanpi karqa, mientras chayllaraq qallarichkan chay investigación chaykunapi ña ñawinchachkarqaniña rikaw. Incluso huk programapi ima watapiraq kanpas hace 2, 3 años ña rimarqaniña bateriakunapas chaynatam ruwamuchkanku qhipa punchawkunataqa nispa, pero kunanqa ñas mercadomanña lluqsimuchkan. Manaña investigación científicallapiñachu wawqillaykuna pallaykuna. Pero nichkanchik baterias, pero bateria kanmi kaqayta antiguo bateria o chay pila famoso pila Rayovac, pila Panasonic kunanqa huk sutiyaqkunaña kachkanraqchu sinañ Panasonic, Rayovacmi ma punta pilachaqa riki allin qhari kayta batería de los carros, pero chaykuna riki batería en sales, baterías sólidas, bueno, sutinkuna riki. Y kunanqa último baterías recargables de litio, litio ruwasqa recargables y ruwamuchkanku más tecnología avanzasqanman hina kunan chay investigación científica ña ruwaramunkuña baterías infinitas. Imataq chayqa? Especialmente kay celular, radio, reloj o chayna chayna taksa maquinakunapi radiochakuna, radios o pilachawan funcionaq radiochakuna kanmi taksakunalla riki o hatunchapas ya según mercadopi, mercado tarinki. Principalmente ahí está pues este mercado central chay waqtanpi anqaña llapa imatapas tecnologiataqa rantichaku radiochakunata, relojchakunata, wooferchakunata, ahí está va a ser woofer infinitos. Imañan chay woofer infinito, batería infinita, chayta mana rimaniraqchu, pero introduccionpi kakuchkani. Chay baterian chay chay radiochapi chay celularpi chaypi hamunqa mana cargana. Chaymi chay batería infinita. Imañan chay batería tukunmi siempre, pilata churaykuman tukurun chay baterías de litio celularpi hamun puntata hurqunalla kaq, hurquna churana chaykunata wooferchami hinana kaq. Hurqurunki churaykunki, hurqurunki churaykunki, cargaykunki chaynami kaq, pero kunanqa ña mercadopiña kachkan baterías infinitas manaña recarganas wañukunankama. Maquinantin lluqsimunqa y maquinantin ripukunqapas. Watachu, iskay watachu, kimsa watachu, chunka watachu, hayka wata serviykusunqa según hatallisqaykiman. Ayta juguetichakunapas hamunqa juguetichakunapipis manaña chay pilachakunata rantimuchkaykanqañachu. Por ejemplo, puntata karqa calculadoras, calculadora pilachakunata rantis hinana kaq mana chay mana funciona o calculadores solares chaychakuna hamuq. Kunan chay batería infinita nisqanwanqa ya rantiykunki hasta chay malograkunankama, malograkuruptinpas chay bateriachanta hurquruspayki huk imachapaqpas servichichakuwaqraq. Eso es batería infinita wawqillaykuna palaykuna. Chayta ruwamuchkanku, ankikuna nichkan diamantepim chayta ruwamuchkanku, diamantepi chay investigación científicata qallariptinku qawarqani. Sí, creo que eran diamantes o cuarzos diamantados o cristales de diamante. Chay chaypim ruwamuchkarqaku chay bateriata, pero kunanqa ya está en el mercado. ¿Ah? Alimentar dispositivos durante miles de años. Mamalla, waranqantin watan chay batería funcionanqa, pero chay aparatochaq mana waranqa wataqa aguantarunqachu. Ratuchallami ñuqanchikkunaqa astawan chay qullqisapa runakunaña watan watan celulartapas cambiachkanku ñuqallanchikmi celulartaqa ñuqalla hina chunka watantin utilizakunchik. Ay, esta wawqillaykuna, eso es ciencia, pues ciencia, wawqillaykuna palaykuna, imataña rikusunpas, aschalla watapi. Aw, tukuyta rikuchkanchik, investigación científica avanzasqanman hina chay revolución tecnológica ninku rimaypi chay avanzasqanman hina. Baterías infinitas, ya manaña celularpi baterian tukurun, cargamuy luz kanchu imamanta cargasun celularta ya celularkuna hamukunqa chay baterías infinitas nisqanwan haykapi chaykamunqa. Chaywanqa manaña celular cargapay kanqañachu, claro, huk costuyuq kanqa, huk celularkunaña kanqa. Manaña cargapay kanqañachu, ya rantiykunki cargasqata hasta chay celularniyki chinkanankama, laqlayanankama, perdinankama, hasta manaña valinankama ya celular funcionakunqa wawqillaykuna panillaykuna. Manaña chaywanqa ni cargadortapas rantikamunqañachu, ya adiós a los cargadores, adiós a los cables de cargadores. Hasta micrófonos, micrófonos, chay micrófono chay munachkani baterías infinitas nisqanta chaynapi amaña cada rantichkanaypaq. Ay, no cosa de la ciencia, wawqillaykuna, panchallaykuna, incluso nichkan 5000 años ta duran chay batería en diamante. Imawantaq chay funcionan? Eso pues también wawqillaykuna yachanchik, riqsinchik, mana antes kay publicación mana ninchu, pero ñuqanchik ninchik riki chayqa lluqsimuchkan chay energía, ima ninmi chay na. Claro, energía nuclear nisqanwan wawqillaykuna palaykuna son baterías de microuráneos. chay funcionakunqa wiñaypaq 5000 años, hasta 5700 años va a durar esa batería. Y chayqa sirvinqa especialmente kay nakunapi, kay satélites espaciales, claro, paykuna utilizanqaku satélites espaciales, satélites a Marte, a Júpiter, no sé, maykunaman satélitekunata mandachkanku o naves espaciales ninkutaq chaykunapi sirvikunqa chayqa rikaw manaña cargana riki. ¿Qué tal ciencia? Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay ciencia nisqanta saqicharisunchik hinaspanchikta rimasunchik kay Hospital Regional Ayacucho nisqanmanta wawqillaykuna pallaykuna. Chay Hospital Regional Ayacucho nisqanmansi riki mana allin empresariokuna yaykurullanku hinaspanku wawqillaykuna licitacionkunata ganachkanku con documentos falsos. Chay pasakurqa kay 2024 watapi. Chayta haypanku a través del sistema electrónico contrataciones del Estado se hace la adjudicación de la buena pro se efectuó el 21 de agosto del mismo año. Ahí está pues con documentos falsos. Runa qullqi ganaypaqqa falsificanku hasta papelkunatapas achachallaw wawqillaykuna pallaykuna chaynama qullqillaña yaykuchunqa aunque na documentos falsowanpas nispami kaw. Entonces justamente chay pasakuchkan kay Hospital Regional Ayacucho, a ver dónde está Contraloría, dónde está Defensoría del Pueblo, dónde está Fiscalía de Delitos de Corrupción. Maytaq chay wiraquchakuna kawsarichik, rikchapakuychik wiraqochakuna, puñuchkankichikchu, manam kanchu qullqi fiscaliapaq investigananpaq. Mama Boluarte qullqita qichuramun nichkankutaqmi kaw. Entonces paykuna manaña ni secretariankupas kanchu, atikuchkankuñachu maqtacha denunciakuna kaptin papel montokurun atikunkuñachu nichkanku. Ay, ¿dónde está Defensoría del Pueblo? Chayllatapas qhawarinman ciertochu manachu chay qhawa chayta yachaykunapaq riki. Ah, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna caso del tayta Oscorima, caso Rolex wawqillaykuna pallaykuna ya fiscalía ña formalizaykunña investigación ya ta ya manaña kayqa taqwichakuyllañachu porque ninku riki taqwichakuy o preinvestigación chayta ruranku. Mana, mana, kunanqa ña formalizado la denuncia contra tayta Wayki por caso de los Rolex wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq chayta apaykullachkan, chay denunciata apaykullachkan del primer despacho de Fiscalía de Delitos Aduaneros del Callao. Paykunas formalizaykunkuña denunciata contra el gobernador regional de Ayacucho, Wilfredo Oscorima, por presuntamente ingresar de manera ilegal relojes Rolex y joyas de lujo. Maymanta chay aparamun chay Rolexkunata qullqinwan rika, qullqinwan y prestanman kasqa mama Boluarteman. Ay, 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 asirkusqaña prestanman kasqa nispa denunciaykusqaku, prestarqachuma regalarqam. Chaylakiqa mama Boluarte riki pinqayman yaykuruspan ma prestawaram nispaña qiwiykuraku, chaymi chayqa. Presta, a ver, tayta Oscorima, que nos preste un Rolexito, ahí, necesitamos un Rolexito también para el programa, pues. A ver, chayna nichkanika hecho chay investigación ruwachkanku por comisión de delito de contrabando y recepción aduanera agravada. Está pues denuncia con chay ilegalmente chay Rolexkuna tuklawan apamusqankumanta rikaw. Entonces chay kachkan nin compleja imaña sasa sasa investigación kachkan sasa sasa paska rikaw. Porque Boluarte riki tikranpata rimakun, Oscorima tikranpata rimakun, chay rantikuqnin tikranpata rimakun, mana tupanchu cada uno rimakuyninku. Pero señor fiscal, kachkanchiki chay boletam qhawachikamachkankichik kay programantakam chay informes periodístico nisqantakama boletachakunata chayllawan denunciaykuruychik iman chay wakiqkunaqa testigokunapas declarakuqkunapas tikramakuna declarakunku mana riki chay huchankumanta paganankupaq riki mana chayqa riki paykuna riki tarikunmanku chay denunciayuqkuna ama chay denunciawananchikmi mejor kaynata nisunchik wakna nisunchik manam prestayllam prestawarqaqa mana rantirqani pero manam paypaqchu karqan. En fin, chayna pasakuchu así que tayta Wayki mana wawqichu chay aclaración chay wawqi es hermano, hermandad, amigo quichwachapiqa. Wayki es, ese es un wayki, no es un wawqi. Ay, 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 wawqillakuna pallaykuna kay pasakurun kay Santa Anita nisqanpi, Santa Anita nisqan wawqillakuna pallaykuna sicarios riki wañurachin abogadollanta. Abogadota wañurachin kay estudio jurídico hina chay estudionpi hina chay atindinan oficinapi chay punkunpi wawqillakuna pallaykuna kay Santa Anitapi Óvalo Santa Anita chay mas riqsisqa. Abogado Walter Urrutia Vilca payta wañurachin wawqillaykuna pallaykuna mas chay oficinallanpi kay tarikullasqa riki Avenida José Carlos Mariátegui 277 distrito Santa Anita. Punchaw balearonku chay runakunapas rirqa riki chay estudio jurídicoman atendichikuq tapukuq siempre riki estudio jurídicoman riki imaman richkanchikmi riki siempre problemakuna kachkanmi. Chaysi kay abogadota wañurachinku pichqa balawan wawqillaykuna pallaykuna umapikama pam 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 pam. Y chay acribillado ninku chayta riki chay rimaycha kan riki mistichapi. Entonces nin wawqillaykuna pallaykuna ñas puntatapas ñas amenazasakuña hasta dinamitakunatapas tuqyachisqakuñas. Hasta abogadokunapas mana escapanñachu kay sicariokunamantaqa wawqillaykuna pallaykuna Limapiqa. Limapiqa nay escapa tiendayuq kanki cualquier momento pam pam pam. Negociante kanki, ambulante kanki, igual microbusero kanki, cualquier momento te dan tu plomo ninku riki. Abogado igual, ni policía ni pipas escapanchu wawqillaykuna pallaykuna kay suwakunamantaqa Limapiqa. Limapiqa cuidadollapaq yachakuyña mana piwan maywan chiqninakuspa mana chayqa ya te dan un sicariato y pam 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 ya sopapastinña riki. Ari kay wiraquchakunas wawqillaykuna pallaykuna iskay motopi riki qispiykaramusqaku. Aynas chaykamusqaku kay consultorio legal escuela de abogados nisqanman. Chaypi riki kay tayta Urrutia riki dueño chay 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 estudio jurídicowan wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki chay suwakunaqa chay motochapi chaykamusqa como cualquier repartidor delivery ninchik chayna chaykamusqa tapuchakusqakuraq. Qamchu kachkanki tayta Walter Urrutia Vilca nisparaq tapuchanku. Arí ñuqam kachkani. Balanta hurquykamun pam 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 pam. Ay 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 wawqillaykuna rikuqninkuna chaynata nin arí makinpis apasqa riki huk sobrechata sobre amarillo. Chay sobrechata chiki ñuqam entregawan hukaqninchik cartata apachimullawachkan nispa abogadopas inocentemente arí ñuqam kani niykullan. Paq baleaparachikusqa wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Walter Urrutia riki kay Santa Anitapi wawqichallaykuna panichallaykuna. Chay pichqa bala riki umanpikama chayarusqa chay chayllapi istirakururqa wawqillaykuna pallaykuna chayta ruraspansi chay sicariokuna ayqisqaku china chay motopi wawqillaykuna pallaykuna por avenida Camino Real nispataq riki hasta tapusqakuraq kanpas qamchu kachkanqa tayta Urrutia sobreta hapikuykuspa riki. Y como cualquierapis hasta ñuqallaypis niymanchik arí ñuqam kachkani nispa chiki sobrechayuqta rikuspaqa seguramente carta chiki papel chiki documento chiki notificación chiki imapas hamuchkanchik ñuqallaypa nisparaq. Claro pues, ¿quién va a sospechar pues? Pero ña puntatapas chaqa nichkaykichik hasta dinamitasqakunchik wawqillaykuna pallaykuna chaynata ninku chaypi ayllukuna chay explosivo nisqanchik tuqyachisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chay antecedente policial kasqaña, pero ninku kunan eso ha sido ajuste de cuentas. Mallay mama. Chay abogados riki defendinman kasqa a criminal del Tren de Aragua kay hamuq juiciopi. Así que señores abogados, kunan chunkata piensaykuspaykichik chay delincuentes, asesinos, sicarios nisqankunata defendinkichik. Kunaqa mana huchayuqmi nispa defendichkankichik justiciamanta chaqay chay abogado masillaykichik chay supaparachin. Ama rimari wawqichalay panchalay igual sicariato kay Ayacuchopi mallay mama 16 watayuq muchachitos jovenchakunalla jovenzuelos wawqillakuna manaraqpas chay DNI azulniyuq manaraqpas wiñay haypasqa 16 watayuqkama kimsa warmakuna chaqay chifata riki wawqillakuna pallaykuna kañaykullasqaku. Chaynata riki nin agente de la Policía Nacional Perú hapirunku chay 16 watayuq kimsa warmakunata paykuna riki chay extorsión sicariato nisqanta ruwasqaku. Extorsión sicariato, más que nada extorsión, no sicariato. Extorsión nis kañaykusqaku riki chifata wawqillakuna pallaykuna pagawanayki pagawanayki manachaq kañaykusqaku nispa riki amenazarqaku y chiqaptapuni kañaykunku chay warmakuna kaptin riki dueñonpas riki kasukacharqachu riki aw. Ya. Dueñonmanta haykatay mañakurqa chay warmakuna riki tanto pagawayku nispachiki mañakurqaku, pero allin riki wawqillakuna pallaykuna policiakuna watucharullankuña chay warmakunata. Imaynanpi chay kañaykun chaqay mana dueño riki kasurqachu como warmakuna kasqanrayku riki warmakuna yanqa pandillerikuna kaynata ruwawan nispachiki wawqillakuna pallaykuna riki aw. Chaysi karun riki achka chay daños materiales nisqan wawqillakuna pallaykuna, claro chay chifapiqa kan mesakuna, sillakuna, cocina tukuy riki chay balón de gasman hayparuspa astawan tuqyarunman karqa riki wawqillakuna pallaykuna. Chaysi chay warmakuna chay mana qullqita pagayta munaptin chay dueñoña mana pagayta munarqachu hinaptinsi riki wischuykusqaku chay objetos inflamables nisqanta wawqillakuna panchillaykuna. Imay kakurqa chay objetos inflamantes riki aw. Wakinqa chay gasolinata naman puntataq queroseneta botellaman willpuykuspami trapuchata quriykuspa chayta prendiykuspa chuqaqku riki chay chay chiki chay aw. O puede ser cualquier tipo de objeto inflamable kunanqa riki aw. Inflamablekunaqa kachkan imapas tinerkuna alcohollapas riki aw. Bien, chay pasakuruptinsi kunan chay dueñonkuna manchaysqalla kakuchkanku wawqillakuna pallaykuna riki aw. Hasta warmakunapas chay sicariatopiña, chay extorsionpiña, chay asesinato, incendio chaykunapiña chaywan wiñachkanku. Chaynata wawqillakuna pallaykuna, kayñataq riki kay Universidad César Vallejo, kay César Vallejo pues de tayta Acuña, Acuñapami kaw. Tayta Acuñapa universidadninpa wawqillaykuna pallaykuna huk warma wañukun. 22 watayuqsi kasqa riki chay warma hinatinsi chay wichikaykamun wawqillaykuna pallaykuna 22 22 watayuqmi kasqa. 22 watayuq warma riki wichikaykamusqa 12 alto pisomanta wawqillaykuna pallaykuna chay edificiomanta riki aw. Chay rikachkan materia de investigación wawqillaykuna pallaykuna porque mana yachakuchkanchu imaynanpi riki chay wichiykamun tanqaykamurakuchu urmaramurqachu y a propósitochu chay warkuramurqaku wichikaykamun, pero chay materia de investigación paqarinkunapaq seguramente minchakunapaq más willakuy kaymanta lluqsirimuchkanqa imaynanpi chay warma wichiykamusqan, ojalá kanman riki algún video, algún más que nada videos chay cámara de seguridad nisqankunapa y chaywan riki chay esclarecimiento de casos nisqan chay pasakunan riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que llakiypi riki wawqillaykuna panillaykuna kachkan riki kay universidad riki chay accidente pasakusqanwan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Acuñatachu pagachinqaku riki pagachinqaku. Bien, wawqichallay panichallay, ay riki ya casi las 10 maña son 20 para las 10, faltachachkasqaraqmi, pero Chayllapiña tukurusunchik kay programallanchikta wawqichallay panichallay paqarinña kutiriykamuchkasunchik mas willakuykunata qipichakuykuspa ripuchakullani pasachakullani.